tirar meu chapéu pra qualquer vagabundo. Nasci na terra de Noel. Sou cidadão do mundo. Vai o feijão, vai o café, vai o amor daquela mulher. Mesmo não tendo dinheiro, Ma vedito che te stai calmo? Sì. Ce la faranno capire, allora mi sembra di capire che ci siamo, quindi ve li presento uno ad uno, per ciascuno di loro voglio sentire un grandissimo applauso e quindi la voce e le mani per Alberto Prosdocimi! E vi presento mezzo spaccano perché fanno veramente casino. Quindi riproviamo. Al mio tre fatevi sentire, Laggio. Uno,